Merhabalar, hoş geldin. Bugün günlerden pazar. Pazar günümüzü evimizi güzelleştirmek için harcayacağız. Bir önceki videoda kutu açılımını yaptığım şöminenin bugün kurulumunu, montajını yapacağım. Peki nereye yapacağız? Şöyle göstereyim. Bu da bizim televizyon ünitemiz. Bu şekilde duvara bağlı olan alçıpanla kaplı bir televizyon ünitesi. Bu televizyon ünitesinin şu alt kısmı, şu bölge alçıpan. Burayı keseceğiz. Bir yatak açacağız. Şu görmüş olduğunuz yerdeki yapay şömineyi buraya yerleştireceğiz. Umarım istediğimiz gibi olacak. Hadi işçiliğe, montaja başlayalım. Önce yerini belirleyeceğiz. Sonra keseceğiz. Biraz fazla kırdım. Kabloyu daha fazla gizleyebileyim içeri diye ve buradaki şömine daha net otursun diye. Şimdi yatağımızı yaptık. Bu şöminenin oturması için alan açtık. Elektriğini de verdik. Şimdi şömineyi biz duvara dayadığımızda şöminenin orada durabilmesi için işte bir L aparatı aldım. L aparatı duvara vidalayacağız ve şömineyi getirip hemen onun üzerine oturacak. Bu şekilde montajı tamamlamış olacağız. Montajımızı tamamladık. Güzel bir görüntü oldu. Şimdi kumandamızdan şu şekilde açalım. Işığımızı söndürelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir yanma oluyor. Daha yakından çekeyim sizin için şöyle. Kamera netledi. Odamıza değişik bir hava kattı. Televizyonu açalım. İzlediğin için teşekkür ederim. Abone olmayı unutma. Hoşça kal.